Uri na ane a vhidza midzimu ya vhafu i vhale nga u rali kana a vhonisa kha mimuya ya vhafu kana a vhonisa kha mimuya ya vhafu kana a vhonisa kha mimuya ya vhafu kana ri tshi vhuyelela kha version ya 1936 kana a vhudzisa mudzia u bvumba na ane a ya zwifhoni a songo vhonala. Verse 12 ngauri ane a ita zwenezwo o ita zwine Yehova a ṋengiswa ngazwo. Yehova Mudzimu wau u itisa nga zwenezwo zwa vhuṱudzi a tshi vha pandela phanḓa hau. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu-ṱaḓulu ḽi amba zwori kha havho vhane vha ya vha vhonisa kha mimuya ya vhafu, havho vhane vha amba na mimuya ya vhafu, havho vhane vha amba na midzimu ya vhafu, havho vhane vha vhidzelela vho fhiraho fhano.